Nyob zoo tag nrho peb tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab uas koj tseem tab tom tig lub caij lub nyoog los mloog kuv tham nyob rau hmo no los yog hnub no thiab. Peb kev ntseeg ntawm peb Hmoob lub neej, mas peb muaj ib txoj kev ntseeg uas tsis muaj leej twg yuav los pauv tau. Hais txog ntseeg rau cov khoom zoo los yog pov haum tej yam khoom los ntawm tej tsiaj hav zoov. Xws li tus npua teb los nws twb muaj tus kaus npua teb, mas tus kaus npua teb no yuav tsum yog tus foob thiaj li yuav zoo rau txoj kev pov thaiv yus ua tsov ua rog ua lag ua luam. Xws li tus kaus twj kum, tus kub twj kum, mas nws muaj nqi los pov los hwm yus lub vaj lub tsev thiab ntau yam. Hnub no kuv ho yuav muab piav txog ntawm tus nab daj. Nws kuj tsis yog hais tias yog pov haum los yog dab tsi thiab, tiam sis zaj no nyuam qhuav tshwm sim tau muaj rau xya xyoo no los ntawm Ntxoov Yias Vaj Tse nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Ntxoov Yias lawv vaj tse kuj tsis yog ib vaj tse pluag pluag, nws kuj tsis yog ib vaj tse muaj muaj, nws kuj muaj noj muaj haus xws li luag tej thiab. Xyoo ntawd Ntxoov Yias lawv vaj tse pais luaj tau ib daim teb, lawv cov tub muaj plaub tsib leeg, cov ntxhais kuj muaj plaub tsib leeg thiab. Cov ntxhais tshuav ib tug ntxhais yau lawm xwb, cov ntxhais hlob lawv kuj yuav txiv tag. Ces thaum luaj teb ntawd Ntxoov Yias thiaj hu tag nrho Ntxoov Yias cov vauv thiab cov tub, lawv pais luaj tau daim teb ntawd, mas yog ib daim teb hav zoov laus, xyaw nrog tej xyoob tuam tswm tej xyoob pos loj loj tas zog thiab os. Ces thaum lawv pais luaj tag li ntawd los ces lawv txawm cia los tsev lawm. Ces twb tau muaj 10 tawm hnub uas tab tom tej xyoob tej ntoo ntawd qhuav qhuav zoo zoo hlawv thiab tshav tshav kub zoo zoo hlawv lawm ces hnub ntawd Ntxoov Yias lawv vaj tse txawm pais hlawv. Thaum lawv mus hlawv mas lawv kuj tsis ras txog hais tias ua cas tus nab ntawd ho cia li los nyob rau plawv teb. Ces thaum lawv hlawv teb mus ces pem los lawv hlawv, nrad los lawv hlawv, tod los lawv hlawv, ces lawv hlawv tuaj plaub ceg kaum tuaj tag li ntawd. Ces txawm tuaj hlawv raug rau tus nab no, ces ua rau tus nab no lub qhov muag qau lawm. Ces xyov yog nws tsis pom kev los ua li cas ces nws cia li mus nkag rau lub pob xyoob tuam tswm loj loj tas zog. Ces zoo nkaus li tej laus hais thiab los mas, nab daj no tej zaum nws yuav ruam peb hnub ntse peb hnub thiab los ua cas. Thaum lawv pom txawv txawv li ntawd ces lawv thiaj li hu neeg tim zos tuaj txog. Lawv thiaj nqa tau ob txoj hlua nyuj luaj nkaus ntiv taw xoo. Lawv 12 tug hluas khov kho tuaj txog. Lawv muab tus nab ntawd rub los mus mas tus nab ntawd ruam kawg kiag nkaus li. Tus nab ntawd ruam kawg kiag nkaus zoo nkaus li os, nws cia li nyob rau lawv rub. Ces thaum lawv rub tau ntawd los mus lawv muab nws kwv, mas lawv 12 leeg ntawd lawv kwv. Tus nab no hnyav kawg kiag nkaus, thiab yog thaum tus nab no nti ib nyuag xyob xwb ces sawv daws nyias vau nyias qaug pes coog li lawm ntag. Ces lawv ua tiag ua tiag kwv ib tav su nkaus lawv mam li kwv los txog tim zos tim no. Ces thaum lawv kwv los txog tim zos, hauv plawv zos muaj ib tsob kab thoj mas luaj nkaus li yus cov tsu cub mov, me zog li ntawd xwb thiab ntag. Ces lawv muab ob txoj hlua nyuj ntawd coj los khi tus nab caj dab. Mas thaum no lawv twb muab tus nab tua tuag lawm os, ces lawv mam li muab khi dai rau saud es lawv yuav laws daim tawv los mus. Thaum lawv dai rau saud es lawv rub mas lawv rub tas zog. Thaum lawv rub tau mas tsob kab thoj ntawd rauv yuav luag ti nkaus av. Ntxoov Yias lawv thiaj saib nram ko tw uas kiag ntawm nws lub qhov quav ntawd su ob pob thooj tuaj. Lawv saib zoo zoo hle ob tug kaus loj zog tus kaus taw qaib ntev zog dawb paug xwb ntag. Ces lawv los lawv kuj tsis xav hais tias ntawd yog ib yam khoom zoo los yog pov haum thiab. Ces lawv cia li tsum thiab lawv cia li txiav ib vog muaj li ob dos ntawm nws lub pob tw, nws lub qhov quav ntawd, nrog rau nws lub taub hau muab pov rau ntawm ib pawg nqeeb. Ces lawv kuj tsis xav txog tias tej zaum nws zoo zoo nqi los yog nws yuav muaj nqi ua lag ua luam los yog yuav pov thaiv yus. Ces tej zaum ntshe cov laus nyob hauv lawv lub zos hauv lawv tsis tau pom dua, los yog lawv tsis tau hnov dua leej twg tham es ntshe tsis muaj leej twg txawj khaws thiab. Ces twb tau muaj plaub tsib hnub tom qab no lawm, muaj plaub tug Nyab Laj tuaj txog tuaj nrhiav. Lawv muab tus nqi yog 200 lab nyiaj Nyab Laj, tiam sis paub khav khav hais tias yam khoom no tej zaum nws tseem yuav tshaj li ntawd thiab. Ces thaum no Ntxoov Yias lawv vaj tse lawv nrhiav tsis pom, lawv tshawb tsis pom li, ces lawv mus txog ntawm pawg nqeeb, los pawg nqeeb ntawd cia li du lug thiab, zoo nkaus li tsis muaj dab tsi kiag. Ces qhov no yog ib qho uas lawv vaj tse ntawd tau pom tiam sis lawv tsis txawj khaws. Mas nyob rau kuv tau hnov muaj ob peb tug yawg cov laus laus uas yog cov yawg koob lawv tham txog tus kaus ntawm tus nab daj no. Mas tus kaus no nws yuav hlev nram nab daj lub qhov quav, es yog peb thaum twg peb mus ntaus tau tej nab me es nws su ob lub pob kaus ntawd ob lub zoo nkaus li ob lub paj los yog zoo nkaus li muaj muaj pos na, ces nws hlev hauv ob lub txiv hauv tuaj no, mas nws hlev tuaj mas dawb paug zoo nkaus li tus kaus taw qaib cuab. Mas thaum yog tias tus nab no es yog tias nws mus txog ib thaj tsam twg, es nws cia li hlev nws ob tug kaus no, tsis paub tias daig dab tsi li, tsuav yog daig ib yam khoom dab tsi los yog daig hmab daig cav daig ntoo lawm ces tus nab no nws cia li khaws nres cia li khaws pw ntawd, es cia li khaws rua lub qhov ncauj loj loj ces txawm cia li muaj tej tsiaj los nkag rau nws qhov ncauj xwb. Ces nyob rau txheej ua tsov rog Vaj Pov ntawd, nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no kuj muaj ib khub kwv tij, nkawd pais yos, thaum ntawd mas yeej muaj phom zoo zoo lawm ces nkawd pais yos. Nkawd mus yos los txog tom ntug kev, ua cas tus kwv ua ntej, tus tij laug lawv qab. Tus kwv ntsia ua cas ntuj, pem ua cas ib lub taub hau zaj, khwm khwm mas peb Hmoob peb hais tias nab loj loj heev lawm ces ua zaj no ces tus kwv xav tias yog zaj no thiab os. Ces thaum tus kwv ntsia ntawd ces ua cas nws lub qhov ncauj rua loj loj tag zog tiam sis pom nws niam pom nws txiv pom tej me nyuam pom poj niam nyob hauv mas hu kom nws mus rau hauv xwb nkaus ntag. Ces thaum ntawd tus tij laug ntsia ua tsis yog zaj, tus no yog ib tug nab daj loj heev, luaj thoob luaj tsu tiag tiag. Ces thaum zoo li no ces tus tij laug thiaj rub tus kwv tiam sis tus kwv ces peem qhi mus rau hauv lub qhov ncauj hauv ces tus kwv cia li tib plhaw nkag kiag rau hauv ces tus tij laug ntsia tsis tau kiag lawm ces tus nab tib nqos dhau plaws. Tus tij laug thiaj xuas tus tij laug rab AK tua tag nrho ib zaj phom, tus nab tuag tib pob. Tus tij laug ntawd thiaj li los coj cov neeg tom zos mus txog thiaj muab phais tau tus kwv tseem sov so nplaum ntxias xwb. Lawv thiaj muab xyuas, tus nab ntawd hlev ob tug kaus mus daig rau ib txoj hmab luaj nkaus li yus tus xib xub uas yog hmab soo xwb. Mas peev xwm ntawm tus nab no los nws muaj, yog tim nws muaj ob tug kaus no, los yog li peb txheej neeg niam no peb hais os, nws nyob ntev tuaj ces nws cia li muaj xyw los yog nws cia li muaj hwj huaj ces muaj power lawm. Ces thaum yog tus nab no nws muaj yam khoom no pov nws lawm mas nws tsis lam tuag yooj yim, thiab yog tsis yog ntuj sau se los yog tsis yog hnub tuag ces nws yuav tsis tuag. Mas peb Hmoob los yog muaj yam no lawm, peb peb yeej yuav khwv tau noj tau haus thiab peb yuav muaj zoo khoom los pov thaiv peb lub neej, los pov thaiv peb tus kheej thiab. Es zaj no yog ib zaj luv luv los yog kev paub ntawm kuv muab piav rau peb tau mloog laug lub sij hawm ua si. Vam thiab cia siab tias peb mloog tag los peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.